Chwng tini khwnalainai Samung chapter 4. Pitor bai Johon lukurokni thani kok saui tongphuru, ochairok noktharo seborokni okra tei Sadukairok borokni thani phaiwi sok phai kha. Borok jolijak kha, tamni hwn khe a chonghor khoroknwirok Jisu thangwi bacha kha hwnwi lukuno phrwngwi tong lai-o. Ahai hwn khe abo ba kwthwirok thangwi bachanani kok se bla. Hakhe borok a khoroknwino rom laiwi teini salo jora alongo chobwi ton kha. Aphuru sanjabo wng kha ba, tamo khe a kok pirmano o khnanairokni bere baksa baksa poito khlai kha. Hakhe chwlarok khorokba sai swk wng khna. Teini salo Judai bokhorokrok, okra chakrarok tei Kerong phrwngnairok Jerusalemo kuthum lai kha. Oro ochai bokhorokrok Hanna bai Kaiapha, Johon tei Alekjander bai ochai bokhorokrokni nokni bebak bororokbo tongo. Borok chonghorrokno bwskango bacha rwui hai hwnwi swng kha, "Norok bahai khe o samung khlai? Norok bubo twi phan manwi omono khlai? Saboni mung bai norok khlai?" Phola Kwthar bai koboljagwi Pitor borokno hai hwnwi sa kha, "Lukuni bokhorokrok bai okra chakrarok, a khorano ham rwmani bagwi bo bahai khe ham kha hwnwi chwng tini swngjagwi'-no tong khe, norok bai Israilrok bebakno o kokno saui man thung. Norok kruso kanta bumani tei Kaitor kwthwini mwthangwi tisajakmani a Nasaret Jisu Khristoni mung bai se o borok norokni bwskango hamsaui bachajak. Jisu wng kha elembago hai hwnwi samani abo se, 'Nok tangnairok samung nang ya hwnwi khibi rwmani holongthai bono wng phai kha. Nok busuni holongthai bini bisingtwi simi se bororok mwthangjaknai, tamni hwn khe chwng mwthangjakna twi khe Kaitor o swngcharo borokni thani bini mung simi se rw si-o." Pitor bai Johon kirima kwrwi khe kok samano Council nuk kha. Borok basra siya mang se hwnwi bo saui man kha. Hakhe uanajak bai kha, borok Jisu bai mang tongnai borok hwnwi Council aphuru saui man kha. O hamrwjaknai borokno Pitor bai Johonni oro bachajak nukma bai borok kok thaisa phano saui man li ya. Hakhe norok Councilni ongkhorwi thang di hwnwi saui borok kiching borok hai hwnwi kok sa lai kha, "O borokno twi chwng tamo khlainai? Borok ha-o nukjaya o samung kotor khlai Jerusalemo tongnai joto borok saui man kha. Chwng abono ihi hwnwi man li ya, hakhe lukurokni bisingo o kok kwcharwi man ya twi khe Jisuni mungwi khoroksano phano kok ta sa di hwnwi o bororokno rakdama khlaiwi ma rwnai." Borok Pitor bai Johonno bisingo tubu-ui hai hwnwi saui rw kha, "Norok Jisuni mungwi kok thaisa phano ta sa si di, bini mungwi khoroksano phano ta phrwng si di." Phiya ba Pitor bai Johon borokno hai hwnwi sa kha, "Norokni kok khnama da chakuk Kaitorni kok? Kaitorni bwskango bubo chakuk, abo norokno uansugwi nai bai di. Chwng le sak baithang nukmano khnamano sa yaui tongwi man ya." Council borokno sikiri sokro khlaiwi phiyogwi rohor kha. Borokno sathokna lama manjak li ya, tamni hwn khe a wngmano nugwi lukurok Kaitorno lobwi tong lai kha. O ha-o nukjaya samungni bisingtwi hamrwjaknai a borokni omor nokha bisi 40 lai kha. Phiyokjagwi rohorjak kheno Pitor bai Johon borokni sakni borokni thani kiphilwi phai kha. Hakhe ochai okrarok bai okra chakrarok samano borokno khna rw phai kha. Borok omono khnaui thansa khe Kaitorni thani hai hwnwi suri san kha, "Ha bai nokha bai twi bai tei oro tongnai bebakno snamnai o Subrai, nwng Phola Kwtharni bisingtwi nini seleng chini chuchu Daudni khuktwi hai hwnwi sa kha, 'Buini bororok tamo swk belai jolijak gwja? Bororok tamo wngwi wngyani sokyani kok chap lai? Swngcharni bugrarok bacha bai kha, o jorabo kuthum lai kha. Subrai tei bini Masia bai nanglaina hwnwi, tamni hwn ba nwng Masia snammani nini seleng kwthar Jisuni hamyani bagwi Herod tei Ponti Pilat borok buini borok bai tei Israilrok bai o tauno kuthum lai kha. Nwng nini phan bai nini muchungma bai swkang baira aswk kha chabwi tonmarokno khlaina twi khe borok kuthum lai kha. Hakhe tabuk o Subrai, borok sikiri sokro khlaimano nahar di. Hakhe chwng nini selengrokno kha torwi nini kok sa rw di. Ham rwna bagwi nini yak pholok di, hakhe nini seleng kwthar Jisuni mungwi uanamasingcha samung bai ha-o nukya samung khlaijak thung." Suri sanwi pai kheno borok kuthum laimani oro ha kwlwisa kha. Borok bebakno Phola Kwthar bai koboljak bai kha, hakhe kha torwi Kaitorni kokno sacha kha. Pitor khlainairok wng kha kha bai khuk bai thansa. Khoroksa phano bini tongmano "Omorok ani mang se," hwnwi sa ya, phiya ba janija tongma jora twi abono bebakni hwnwi bwkha romwi tong lai-o. Subrai Jisu thangwi bachajak hwnwi chonghorrok belai kha nang rwui pirwi tong lai kha. Hakhe Kaitor borok bebakno belai khe kaham khlai kha. Borokni bere khoroksa phano biyalo klaijak kwrwi. Kheto gwnangrok eba nok gwnangrok borok abono phal baiwi a rangno tubu-ui chonghorrokni yago rw phai-o, hakhe janija nangma jora twi a rangno banta khe rw lai-o. Jose omo hai khlai kha, bo wng kha Lebi bosongni Saipraso achai-o. Chonghorrok bono Barnaba hwnwi phar kha, abono kha rak rwnai hwno. Bo bini kheto tongmano phal baiwi o rangno tubu-ui chonghorrokni yago rw phai kha. Kaitorni kokthai khnamani chwng jotoni saka Kaitor hamari khlai thung. Amen.